Zwa nḓisedzo ya tshumelo ndi zwone zwine vhadzulapo vha khou lila ngazwo u bva tshe ha thoma zwa mbalavhathu ya ṋaṅwaha lwa tshiofisi. Vhadzulapo vha khou ṱahisa mbilaelo dzine ndi kale vha tshi khou lila ngadzo dzine dza kwama soredzhi, u wana maḓi o kunaho, tshampungane khathihi na dzinnḓu. Muṅwe mudzulapo ane ha athu wana mushumo u bva tsha ṅwaha wa gidimbili fumi uri u pfa o siwa nga nnḓa. Uyu mudzulapo u khou ṱanganedza zwa u vhaliwa uhu kha mbalavhathu ya ṋaṅwaha sa izwi a tshi ri u khou ṱoḓa muvhuso u tshi tandulula u salela murahu siani ḽa u ṋetshedza vhadzulapo dzinnḓu khathihi na dziṅwe khaedu. We don't know how the community of Sitwetsa informal settlement got left out when RDP houses were allocated. Not so far away from here. I have all the paperwork and even went for training on how to maintain the house. Asazi ukuthi izindlu zethu ziyephi la kumzana. Muṅwe murangaphanḓa wa vhadzulapo u khou amba uri vhathu a vha khou ṋewa pfunzo yo fhelelaho nga ha mbalavhathu. Dziṅwe khaedu dzine vha khou dzi ṱahisa ndi u ḓalesa ha vhana zwikoloni, ṱhahelelo ya dzikiḽiniki khathihi na dzikhothe dzine vha ri dzi nga fhasi ha mutsiko muhulwane. There is no advert, which of course Census has also put to our local newspaper. There are no billboards. The work is not been given to local companies. Muofisiri wa Stats SA u khou amba uri u sa vhonala nga vhunzhi ha vhaofisiri vha mbalavhathu zwo itiwa nga mashumele ane vha khou shuma vha khou tevhedzela one. We have made it a point that we appoint a person where he or she resides, because the person will know the area, will be able to profile the area. That example that I've just given you now, you might be surprised on seeing enumerators maybe in the morning, because they know that the area where they've appointed to do enumeration, maybe that population, most of them are professionals who are working, who are coming late. You will find that an enumerator then will plan his schedule to say, "I'm going to start around 12 o'clock." U vhaliwa uhu ha vhadzulapo vhoṱhe vha ḽino shango zwi khou ḓo bvela phanḓa u swika nga ḽa vhufumbili malo ḽa uno ṅwedzi wa Luhuhi.